Bene. Latinitatis meretriciae peracturos, fabulam De Auricula Meretricula. Omne pecuniam mihi habes? Auricula? Ah, auricula, auricula. Heu, me miserum! Non poeta maneo, sed poetae multam pecuniam non habent. Ah, quid tibi dat? Nihilne dat? Nullam pecuniam mihi dat. Quid dices? Satisne sana es? Sed multas rosas pulchras mihi dat. Oh, rosae rarae non sunt. Sed poetae rarae sunt, et meus multa pulchra de me solet scribere. Et mox quae clara ero. Ah, sed fama amorque non valent, sed volant. Poeta! Heu, misera sum! Qui Mea auricula, mea vita, mea melilla, mea voluptas! Mi bastet! Desine! Heu, dominum meus dominam invenit. Mea auricula. Mea auricula, da mi basia 1000, deinde 100, deinde! Non cupio. Quid, nonne me amas? Te amo, plus minusve. Sed iste ballio te non amat, et nullam poetam amat. Oh, quid faciamus? Stultus es Est iste vir quia carmina plus quam pecunia valent. Carmina semper manebunt, sed pecunia volabit. Pecunia tua, mi passer, velociter volat ad columbam tuam. Te absentior, sed quid faciamus? Tu debes mihi basia dare. Quid facitis? Quantam pecuniam tibi dedi, auricula? Nullam. Nullam? Gratis? Numquam basias tuas dare debes. Sed basiae eius grata mihi sunt. Pecuniam pro basiis ego numquam accipiam. Ego autem accepi pecuniam hodie pro basiis tuis a milite magno. Miser sum! Quid faciam? Quid te sollicitat, domine? Nunc ego istum verbis meis differam. Leonem obscenum velociter vincam. Fugisne ballio, bestia? Scelestus es. Impudice! Vero dicis. Furcifer! Purge! Periure! Parricida! Mea ista sunt. Pernicies adulescentium! Lilia mihi det, or dat. Fur fugitive! Fraudulente! Rosis me spargis. Obscene! Caelum! Leno! Verberavisti patrem tuum matremque. Mei parentes? Eos occidi. Radix malorum est futilitas. Sed ista meretricula carmina non edere potest. Fuge nunc, si vitam amas. Nam si te cum eo invenero, te quoque occidam. O me miseranda! Auricula, nemo curat. Veni meum. Cur lacrimas, domine? Vives. Vere, vivebam dum auricula mea erat, sed nunc vita mea mors est. Miles enim scelestus paucis horis cum ea ad Siciliam navigabit. Cur haec te cura sollicitat? Semper te servavi mea sapientia, et quoque hodie te servabo. Hodie artes tuae non valebunt. Fabulae! Saepe nihil cogitas. Ego consilium calidum cum celeritate capiam. Ecce, amica mea dolia venit. Vale, poeta, scribe ista tua carmina de amore. Mihi facta plus quam verba valent, plus quam basia quam carmina. Me occiditis basiis vestris. Fuge nunc, amator, nos sollicitas. Quid faciam, dolia mea? Miles dives amicam nostri domini trans mare in Siciliam mox ducet. Ego domino multa de sapientia mea iam dixi. Iste me verbis meis verberabit, nisi factis eum servavero. Nihil cum ratione agis. Quam pecuniam habet ille miles? Multam pecuniam, sapientiam nullam. Hic me maxime delectat. Sapientia mea vos servabit. Age, age, duc me ad militem mecum. Quid scribam de amore meo? Non amo te, Bali, et te possum dicere quare. Ecce, auricula mea cum Lena scelesta. Audiam. Cur lacrimas, mea auricula? Nunc femina sum. Poeta maneo. Ausculta est. Quid enim praeter carmina dat tibi iste poeta? Pecuniam semper debes rogare, pecuniam certa enim est. Amarum est amare. Heu, illa perfidiosa, oculos istius cavernosque eripiam! Cur haec dicis? Meretrix emerita sum. Multos amatores habui, sed nullam fidelem. Nunc anilis, sed divis sum. Mox tu quoque anilis eris. Et carpe diem! Carpe diem! Nam tempus fugit! Tu carpe viam, inebria! Quid dicis? Casta sum! Oh, casta est ea quam nemo robabit. Lude dum, lude, sex ludi. Lude pulchra es. Sed ego virum desidero me esse. Oh, multos viros habere potes. Unum hodie, alium nocte, alium cras, nonne? Nihil sine magno labore vita mortalibus stat. Veni mecum et ornabo pro miles. I. Ego pugnax sum, miles gloriosus et fortis et superbus. Et pulcher et lepidus, et insuperabilis et intolerabilis. Multas urbes vici, e quibus multam pecuniam cepi, quam Leoni pulchra meretricula dedi. Fortuna est ea quam pugnax amabit. Illam meretriculam tibi habeo, mi amice, quam te promisi. Vere pulchra est virgo illa, cum corpore solido et pleni suco. Fortunata est. Ego enim praeclarus amator virginium sum. Haec sunt bella quae me maxime delectant. Age, age, duc me ad eam, nam pubrio. Parasitus ego sum militis gloriosi. Verba mea non sunt vera, sed istum delectant. Stultorum infinitus est numerus. Ego sum in hoc numero, qui puellam perfidiosam amo. Nulla verba quae dicit puella amatori oportet scribere in aqua. Varium et mutabile semper feminam. Quid te sollicitat? Iste miles informis et illepidus est. Nemo talem amare potest. Sed pecuniam habet, quae sola occupat puellas vallet. Linga scelesta meam auriculam corrupit. Nunquam amabi poetam sine pecunia. Immo, omnes puellae perdite te amant. Hic callidus omnia intellegit. Vere, auricula mea semper fidelis erit, nulla eam corrumpere potest. Ecce curas cena, nam vita sine cibo mors est. Vere dices. Cenabis bene, amice, apud me. Ah, quam pulchre dixisti! Ubi est virgo mea, lino perfidio se? O, si eam invenero! O, pulchre verberabo! Immo te, nisi inveneris eam, ego turpissime te verberabo. Quid te sollicitat? Tuam meretriculam ad te mittam statim. O, quam misera sum! Virum meum mors oppressit. Habeo hic neminem pecuniam solam. Quem nunc amabo? Quem basiabo? Sed quis est hic Hercules? Immo, Iuppiter ipse videtur. Quis me quaerit, papae? Quam lepida et liberalis videtur! Quam vere dicit! Plane nobilissima est. Salve, domina. Miles me fortis te adiuvare potest? Opportune venisti, peregrine pulcher. Veni apud me, me miles. Valete, meretriculae, uxorem nobilissimam statim ducebam. Hodie doliae dolis sodalus servus servatus est. Quam fortunata sum, qui talem filium habeo! Malichus ad me venit et filiam suam filio meo spopundit. Lupus in fabula. Ecce Marcus. Salve, me pater. Salve, me fili. Quid agitur? Cur ex agris ad urbem venisti? Beatus sum, et tu beatus es. Nam Malichus advenit me et tuum, eum filium, non eum filium, sed eius filia, magni Malachi, hodie uxor tibi dabitur. Miser sum in fabula! Quid te sollicitat? Ista illepida, obesa, magnos pedes, rufam faciem, aduncum nasum habet. Ista me sollicitat. Non possum, pater, praeterea... Quid? Aliam amem. Diu mortalis! Quem? Est puella casta, et sapiens, et elegans. Elegans. Ita. Numquam de bonotatibus cogitat, sed solum de lana. Ah, revere? Ita. Fortunatus es, puellae bonae males. Ubi vivit? Ibi. Quid? Apud lenonem? Meretrix est! Non! Non, tace! Tace! Tu non iam meus filius es! Non, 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 non. Non, non, nec meam pecuniam nec agros tibi dabo, puer perfidius! Quam miser sum, statim me suspendam. Restem debeo imere. Summa sedes obscenis. Omnes puellas amo. Advenite me, columbae! Nam diva sum. Sed rubigisse impudicus. Quis me vocat? Salve, Malice. Quid tu desideras? Puellam desidero. Nullam meretriculam tibi habeo. Pulchra ne est? Oh, me rogas. Quem coloris videbis? Quod corpus tanges? Et pector? Quam apertum premi! Eam ad te mittam. Pulchra est! Multa! Multa pecunia a me ei dabitur. Mea vita, mea columba, mi voluptas, mi passer. Dabite deamam mea, quo nomine vocaris? Auriculam me vocant. Auriculam mea! Auriculam tuam manumque basiare desidero. Quid video, a quo hoc animus tibi datus est? A patre inheo. Quid dicis? Quando ante dedit? Mortuus est. Ubi est pater tuus? Fortasse abhinc 10 annos. Quo nomine vocabatur? Nomen ei longum est et nescio. Malachum ei nomen erat. O mi pater! Mea filia! Abhinc 10 annos ad Siciliam navigans, filia parva mea ab meis opulis propter tempestatem erepta est, et postquam erat non in nave, et eam nullum invenit. O mi pater! Tamen te inveni! Adeo gratias diis! Hodie, hodie mea vita redditur mihi. Sed quid dico? Nunc dotem dare debem. Filia est carior quam nutritis. Atat! Quam Tu malato. Cur, sceleste, in meam faciem irrumptas? Dulcis meus rictus est. Sic tibi videtur. Quid agitis? Marcus. Sic, Marcus. Marcus filiam meam uxorem duxit hodie. Oh. Istam illepidam puellam? Oh, fortunatus est, quae virum nobilem invenit. Verum, haec illepida est, sed illa, quam duxit, flos est ipsae aetatis. Oh. Quid, duasne filias habet? Hodie, heri, heri. Unam solam, sed hodie duas. Quid? Nam alterum. Quid hic? Hic apud te. Oh, fabulae! Tua filia apud lenonem? Non potest. Sed ipse eam in manus mea dedisti. Auriculave dicis? Illa meretricula mea est. Multam pecuniam pro ea dedi, nam virgo pulchra et casta. Quam fortunatus est Marcus! Vere, di omnes eam amant. Ah, et me quoque amant, nunc filia tua tibi amenda est, et ego dives ero. Si hunc credis, tota erras. Satisne sanus est? Hodie eni, eni. Nam doctum tu igitur numquam eius dives habet. Dies mortales, in qua urbe vivimus, cur tu potest meam habere, pro qua ego pecuniam dedi? Et quod civis est nunc et liber. Oh. Io, quam miser sum! Metriculam carissima amisi. Nulla parva ratiō sine poenā est, sed nunc replicātā veni mēcum et bibe. Nam vīnum omnium licet. In vītam mē trahis. Et dūc tēcum aliam metriculam.